Aijja óilde 6 tarík August, ói last 24 hours or mazé fura international or mazé ki ki góthona ókkol óiye dé aijjar update or mazé sai. Toi foila first goto hailla Palestine or mazé, Gaza r mazé 112 foijjonto family member ókkolore ek kuáñti eçe Gaza r mazé jonaza foraiye. Toi ín óilde ó manúic, ze manúic ínore Israile mani beca beci manúic ókkol mari félaiye, éntun ze manúic ínore tuaiyóre lof faiye, ínore jonaza foraiye dé goto hailla Palestine or mazé. Endilla monzor ín dekíyore dil foijjonto direct báñgi zagói. Duniyar mazé insán ókkol aij foijjonto kiyólla tákedde, endilla duniyar mazé humanity nai diniya, endilla lage direct. Toi aij foijjonto Israile Palestine or mazé mani beci óite beci marat asé, eppúri óite eppúri tará marare no uddó no homa. Toi goto hailla Palestine or mazé 112 foijjonto maincóre ek kuáñti Palestine or Gaza r mazé jonaza foraiye. Onorá ziín monzor ókkol dekór ottún, ín óilde 112 family member or jonaza ek kuáñti foradde, ínor monzor ókkol. Palestine or manúic ókkole duniyar mazé hondilla gorí tokolif fadde, hondilla gorí duk hoctho fadde, ín beggílin uggúa koume duniyar mazé zane dé. Íba óilde koum honnúa, añárar zibá Rohingya Musolman asé íba. Kiyólla buli hoilé Palestine ore Israile zendilla gorí genocide gorér, endilla gorí añárare yó Bormaye genocide goijjíl, aij foijjonto Bormar mazé gorá tó asé. Toi duniyar mazé añára baade ar honó koume Palestine or manúic ókkole hondilla gorí duk tokolif fadde, ínor babote duniyar mazé honóggua koume no buzíbo, zeddúr añára buzíyum, zeddúr añára zani fariyum. Kiyólla buli hoilé añára e genocide íba already háiyore aiccí, bolke yáttu aró beci añárare Bormaye genocide goijjé dé, añárar Rohingya koum zibá asé íbare. Toi añára zani farir Palestine or manúic ókkole hondilla gorí duk tokolif fadde yían. Onorá ottún soóna direct Palestine or mazé louwar sóra boni giyói, maincóre endilla gorí mariyóre direct louwar sóra boni giyói dé Palestine or mazé ehón. Ar dháhattún Iran edde Amerikar hóbor saite sailé, toi ehón Reuters dukkán hóbor aiccé dé, Amerikar mazé bóle zedún foijjonto missile or stockpiles ókkol asé, zedún foijjonto defense system or stockpiles ókkol asé, mani zomaiya zedún niki hátiyar asé eriya, beggílin óite beggílin ekkuare completely ehón hótom ói giyé bóle. Iran or lorai ibár mazé Amerikar hátiyar zedún foijjonto attacking missile asé, zedún foijjonto defense missile asé, zenne ki THAAD defense system, yá baade Patriot defense system, yá baade Tomahawk missile, ziín loiyóre Amerikaye beci óite beci baríkka wala, ín bóle ehón beggílin ekkuare completely céc ói giyói. Toi hodún hodún analysis ókkole hoódde, expert ókkole hoódde, hoódde ehón Taiwan or mazé Chinaye ze hálot gín gorér, zendilla mani bolbala ókkol dahár, zodi se Chinaye ehón Taiwan ore kobza gorí félai hoilé, Amerikaye sók tuli foijjonto sai no faribó buli hoór. Kiyólla buli hoilé, Amerikattún zedún foijjonto zomaiya hátiyar ókkol accíl, stockpiles ókkol accíl, beggílin bóle ehón hótom ói giyói. Toi Iran edde Amerikar lorai ibá mani yáttun eddin dudin stop ói giyói, Amerikaye yó Iran or mazé attack no gorér, yá baade Irane yó lotaiyóre Amerikare attack no gorér. Toi Donald Trump ekkán boyan diyé dé, hóde añára hóde Iran ore endilla gorí uggúa mani attack goríballa plan goijjílam, endilla gorí uggúa hámla goríballa añára hóde plan goijjílam, ze hámla uá World War II baade lóti eto boro hámla honikka hóde no goré, endilla uggúa hóde añára bodda hámla Iran or mazé goríballa plan goijjílam. Toi yián hóde Irane fúni baade, Irane hóde añáráre kol maijjé, kol mari baade hóde añára hóde añára mani uggúa deal goríyum, añáráttu hóde age mani hotá hoó foribó, negotiate gorá foribó. Endilla hoiyóre bóle Donald Trump ore Irane kol maijjé. Hondilla misá hotá soóna, ín uggúa kurás óiye biccác zaibo né tar hotá ín. Toi íte endilla endilla misá hotá ókkol, endilla endilla fola sola hotá ókkol ehón hoó cúru goijjé Donald Trump íte. Ar dháhattún Russia edde Ukraine or hóbor hoité sailé, toi goto hailla Russiaye 39 foijjonto bóle missile loiyóre mani Ukraine or mazé attack gorí diyé. Toi zedún foijjonto missile loiyóre attack goijjé, zedún foijjonto Russiaye missile ókkol maijjé, beggílin zaiyóre uggúa foijjonto intercept agoijjá Ukraine or mazé zaiyóre hit goijjé bóle. Toi onorá ze hodún monzor ókkol dekór ottún direct kiyamotor dóilla monzor, ín óilde Ukraine or monzor. Ukraine e uggúa foijjonto Russiar missile ore intercept gorí no fare, uggúa foijjonto uñsí no fare. Toi 39 foijjonto missile Ukraine or mazé zaiyóre foijjé goi de. Toi Russiaye goto hailla Ukraine or mazé ze missile gín maijjé, ín óilde beci óite beci mani power wala missile, ziínoré honó interceptor-e, honó defense system-e rukí no fare dé endilla misail ókkol. Toi Raciyaye attack ibá kiyólla goijjé dé buli hoilé, yar 2 din age Ukraine-e Raciyar ekkán base-or mazé direct terrorist hámla goré dé endilla gorí hámla gorí diyé. Toi eçé háñt zon foijjonto Raciyar mane tourist ókkol, eçé base-or mazé beradde manúic ókkol mori giyói. Toi Raciyaye goto hailla ekkuare 39 foijjonto misail loiyóre Ukraine-or mazé attack gorí diyé. Toi 39-wattu 39-wa Ukraine-or mazé zaiyóre foijjé goi. Toi Ukraine-or monzor endilla ehón, Ukraine-or hálot óilde endilla. Iín óilde last 24 hours-or mazé ki ki óiye dé iínor update ókkol. Toi onora page-ore follow gorí rakó, noya noya update ókkol fofan. Assalamu alaikum. Cottogram-or bútore ekkán abbawa ruwa buli hoiyóre Musolman fara asé. Yián de asé, din din de asé, hále báñgiyóre faragan ekkuare mazé báñgi zargói de gelde 20 bosóror bútore beci fara ókkol, gór ókkol de asé, báñgi báñgi giyói. Te aziya kissú Musolman bái boinain de midiyar muúntu aiyóre nizor dukkór hálotor hotá, gór ókkol báñgiyóre yiántu zora zoriya giyói de, inor babote kissú hotá hoiyé, yián zanaiyum incállah. Ar arekkán hóbor de asé, onora zano, Bormar mazé Chin Pyine hoó de yián de asé, Myanmar nai to building or mazé state or bútore beci dhoóñr state, Arakan Fam Hassan. Hér de asé, sairgó fañssó group óiye, TNLA, SNA, KNU, hér de asé, Wa Lumi or uggúa asé bóle. Toi Wa Lumi yar agottí military sorkar loiyóre hotábattára soille, tará loiyóre agreement goríbolla. Kintu TNLA hoó de íba loiyóre habor sonna giyé bagi, oinno state or gún aste aste habor sonna tái zargói. Toi Arkanor gún no aiyé deriya. Toi Wa Lumi yó tará military loiyóre tará hoói habor sonna gorédde, eilla uggúa hóbor asé. Arekkán Mogwe Dai hoó de yíanor mazé Somrune buli hoó ziyán town asé, yíanor mazé August or cúrur lottí beci hámla soler, military torfóttu plane loi óite, eilla de asé drone loi óite, héçe hodún manúic ókkol moijjé de. Kintu Arkanottú beci lorai soler, plane loi óite, de asé drone loi óite hámla gorédde onora dekór. Toi inor babote onora céc foijjonto incállah beggún buzáiyóre hoóim. Aró héçe oinno hóbor ó asé, fúañti onora céc foijjonto incállah buzái hoóim. Toi onora hañsé ami request goróm de, mor bura buri mor bekkóle ki sai farban share gorí diba, faile céc foijjonto sáte táiba. Toi báiyain, onora ziyán de asé cótto hoiyóre fúinno de asó, ar hodúne deikkó de asó, híyanor mazé de asé Apowa Ruwa buli hoiyóre ekkán fara asé bóle, híyan de asé Musolman fara, híyan gelde 20 bosór foijjonto de, doriyattú ziyán hál foijjé, yían de asé bái bái Musolman faragan zargói. Toi ehón de asé, yiántu zor ibá soille de héçe, onora fúinno Iraboddi tú de hodún faní banuri, manúic ókkol faníye bái nigiyói de, jandar ziníc ókkol zidún januar ókkol asé, iín só. Toi yíanottú héilla óiye, yíanor mazé fara bái bái de asé, gór ókkol báici báici giyói de héçe, kissú añára Rohingya bái boinain de ódde tará Mok hotá zane, maiyafuain ókkole, ítara nize baze hoór. Añárar de asé, bái giyói de giyói báñgiyóre ekkuar mazé hoóde góror dicci bailla cóñ ekkuarot fuaindór eskulor kitab boi só bái giyói. Ar de asé añára ehón eén zóror thaimor mazé bicí hoctot fori giyói. No eçé honó uggúa NGO nái, no honó modot goróiya nái. Toi ehón de asé añára e zura hoor finíballa de muckilot fori giyói. Ar háiddo yó nái añárattún. Beggún de asé haindá bái asé, mazé hálot báiyore giyói. Toi ítarattú ehón bicí zorurot óiye de, terfala de, hoor soor ar kissú háibar ziníc ókkol. Toi guragara bacca ókkol asé, toi iíne de asé iskulottú de zai no fare de kitab boi nái de. Toi ehón Arkanor mazé zi Musolman óite oinno zati ókkol asé, lorai zoriya bicí hoctor mazé buk gorér buli hoói tará nize baze hoór. Toi yián hóbor iddúr. Toi arekkán hóbor ziyán hoiyí, yián de asé, onora fúinno yar agottí yó TNLA ziín hoó, iíne de asé military sorkar loiyóre habor sonna goijjé de yá 2-3 din age. Toi aziya Wa Lumi yó ziín asé, híine yar agottí hotá solaiye, aziya nize baze boithókot boicé, military loi só tará boicé. Toi Chin Pyine hoó de yián de asé bicí dhoóñr, héçe bútore bout zat ókkol asé. Toi hítara yó de Arkanor mazé ziín Hindu ókkol asé, iín ó de asé Indian buli hoiyóre ekkán riya habos diyé de. Tará yó honó naingenda no, Mokkún baade. Toi híyanolla hítara yó héilla accíl de. Hítara hoó de ki añára yó Borma koum zeilla héilla dhen tuakkuare fa foribó. Fottí ekkán hamor mazé añára tana bonzum beggúnor mazé pawang ówa foribó, ar de asé añáráre eçé yó MP ói fari de héilla odikar añáráttu táa foribó, fottí ekkánor mazé fuan fuan military loiyóre hamot táa foribó, ar de asé oinno decót zaito bála, Myanmar nai te belengor mazé óite, oinno decór visa óite, fottí ekkánor mazé ki táa foribó, suzuk subida añárar zatir uore táa foribó buli hoói, tara demand híyan goríyore, aiccá hín diyore militarir hañsé diye, te ítara beggúne óde óde kobul óiyore, razi óiyore hagos sóna goijjé. Te arekkán ziyán hotá hoiyí, Moggúa eçé hoóde yíanor mazé ekkán somnu ne buli hoó, yíanor mazé yar agottú bicí larái óiye. Military ehón bana Arkanor larái gorédde no, bicí bicí state or mazé larái gorá foré tarattú. Te Pelengla hámla gorédde héçe, Sengkai Dhengot gorér, Cempenit gorér, kintu de asé, Kecampenit gorér, Irabuddit, Arkanot, fottí ekkanot. Te aziya Moggúa Dhengor hotá hoiyé de héçe de asé, 1 tarikor lóti házinna házinna bóle Pelengla loi hámla gorí, somnu ne hoóde yíanoré sáf goríyore, dóngco gorí féler military ye. Tolore áppe ziín asé, iín loi de asé larái óiye de héçe, bagi ókkol bicí moijjé, ar de asé farailla manúic ókkol bicí hóti óiye buli hoór. Ar de asé Arkanot militarir torfóttu Pelengla hámla gorónor zoriya, yiántu Julai mazé beci hámla goijjé de Tendue hoóde yián loi Guamu ne buli hoiyóre ziyán asé yiánot hámla goijjé de héçe tará hísabot daháiye de 21 zon bana farailla manúic moijjé, bagi no, bagi de házar házar moijjé hín to no hoó. Toi baade de asé aró 68 zon foijjonto de asé farailla manúic der óiye, héçe de beci de asé maiyafuain de gurafuain, héngorí hoiyé, ar de asé, moijjé de héçe bútore Tenduettu bicí moijjé, yiántu Julai mazé ya. Toi aró de asé eskul ókkol, górbari ókkol, héndilla fungicon ókkol, héndilla de asé dhoilla bodhoilla zaga ókkol, duandari loi cíhon loiyóre bicí ókkol luksán óiye, héndilla tarar hóbor to hoór.